Tidak terasa yang namanya waktu niki berjalan begitu cepat, nggih. Perasaq-perasaq niki jaq wiq-wiq, ya, kita memasuki bulan Ramadan. Tapi ternyata sebentar lagi kita pun juga mudah-mudahan bertemu kembali dengan bulan suci Ramadan, insya Allah. Oleh karena itu, di dalam beberapa riwayat disebutkan, ketika masuk di dalam bulan Rajab, kita memperbanyak berdoa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya Allah, mudah-mudahan di bulan Rajab niki kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambahan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga bulan Sya'ban, dan mudah-mudahan disampaikan umur kita kepada bulan Ramadan dan keluar daripada bulan Ramadan, insya Allah dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, gitu ya, gitu. Awinan nike, para hadirin jamaah hafizakumullah, sangat penting kita berdoa di bulan Rajab. Karena bulan Rajab niki adalah salah satu bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum." Al-ayah. Sesungguhnya jumlah bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ada 12 bulan. Sedangkan kita di Indonesia mangkin niki hidup di 2 tahun niki. Hidup di 2 tahun, bukan di dua alam niki. Hidup di 2 tahun. Ada yang namanya tahun Masehi atau Miladiah, ada yang namanya tahun Hijriah. Yang dimaksud di dalam ayat niki adalah bulan-bulan di tahun Hijriah. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan buat kita semuanya jumlah bilangan bulan yang berganti silih berganti silih berganti selama 12 bulan. Dan yang dimaksud niki adalah bulan Hijriah. Oke. Kalau bulan Hijriah niki berarti bukan bulan Masehi, oke. Lamun Masehi ya wikan, pelungguh tiang, oke. Januari, Februari, Maret niki teparan bulan Masehi. Sedangkan bulan Hijriah adalah Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Awal, Jumadal Ula, Jumadal Tsani, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Niki 12. Kalau di Lombok, napi biase teparan niki? Bulan-bulan niki araq-araq. Ada namanya niki, nggih, lamun di Lombok, di Lombok araq niki Lombok. Aneh. Lamun di Lombok Tengah aja cerita, ya. Gugur putih, gugur beaq. Mulud, suung penembe, suung penengah, suung penutuq. Mi'raj, Roah. Puase, Lebaran, Lalaq, Lebaran. Nah, iye teh di Lombok adeq ke tiang. Araq niki leq bekel emas niki. Gugur putih, gugur beaq. Nah, lamun enten aja lemaq, nah, insyaallah dia niki. Laguq mangkin bulan Mi'raj, mangkin niki jaq bibit tao dengan ngaran Mi'raj doang. Lemaq bulan Syaban, ye pun teparan bulan Roah. Laguq niki Lombok Tengah biase jaq araq teparan Roah Kebiar. Nah, niki tiang nggih. Laguq pelungguh lemaq lamun tengaraqan Roah Kebiar, sampunan lupaq undang tiang nggih. Nah, mana-mana wah jodoh niki nggih. Nah, niki tiang. Laguq lamun niki Jawa masih araq tiang. Lamun niki di Jawa nggih, lamun bulan Muharram niki teparan bulan Suro. Suro, Sapar, Mulud, Ba'da Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejeb, Ruwah, Poso, Sawal, Selo, Besar. Nah, niki lamun niki di Jawa. Nggih. Nah, yang dimaksud ini adalah bulan Hijriah. Dan di antara 4 bulan niki, di antara 12 bulan niki araq 4 bulan yang dimuliakan Allah. Saq pertama bulan Rajab. Nah, pelungguh tiang saq mangkin niki. Nggih, bulan Rajab niki luwih aran, ya. Banyak namanya niki. Ye pun araq teparan Syahrul Asab. Bulan yang asab. Asab niki dari asal kata sabba yasubbu sabban, artinya dikucurkan. Sehingga di bulan Rajab niki Allah Subhanahu wa Ta'ala mengucurkan rahmatnya di bulan Rajab niki. Awinan nike, bulan Rajab nike juga dinamakan bulan istighfar, syahrul istighfar. Awinan nike pelungguh tiang sami di bulan Rajab niki diperbanyak untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon ampun. Sebagai persiapan pelungguh tiang sami akan memasuki bulan Ramadan. Sehingga ketika bulan Ramadan niki, fokus pelungguh tiang sami nunas doa. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Sedangkan istighfarnya kita minta kepada Allah pada bulan Rajab. Pada bulan Sya'ban, kita mendekatkan diri kita kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang pemberi syafaat, dengan memperbanyak sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau istighfarnya sudah, sholawatnya sudah, kari kita berdoa. Mustahil tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, nane kaji tunas, saq teampunan selapuq dose. Teampunan siq Allah, aman sudah nih kita. Tapi kalau dosa kita belum diampuni sama Allah, malu kita untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq syair saq bau urusan kita bawa sini kita yang beliau Abu Nawas niki malu minta surga kepada Allah niki. Malu, dia semel bahasanya. Sehingga kembe, ndeqman pantes siq tame surga bahasa. Siq sekediq lalo amal ibadah dia. Ya, wana niki beliau bebahasa napi, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Ndeq semel tiang jaq lamun tetamaq jok dalem surga. Ya pun ndeq semel nunas. Malu beliau minta surga kepada Allah. Tapi, "Wala aqwa 'alan naril jahim." Kalau seandainya ditakdir oleh Allah masuk ke dalam neraka, dia kuat. Ke surga merasa tidak pantas, ke neraka ndeq mele. Kire-kire juluq mbe jaq lain. Ke mana kira-kira? Mana tame surga? Ndeq semel. Tame neraka? Ndeq tahan. Mbe lain meno. Jadi pertanyaan ya. Awinan nike sebagian orang kalau mendengar Abu Nawas pasti banyak yang tertawa. Kenapa? Terkadang muncul dari beliau itu cerita-cerita yang lucu-lucu, padahal ndeq lucu. Maraq saq baruq niki. Doanya luar biasa dia. Aneh, minta sama Allah masuk surga. Ndeq semel dia. Meno neraka, ndeq kuat dia aja. Ambil lagi meno. Satu yang beliau minta, "Wahabli taubatan waghfir dzunubi." Ya Allah, tiang jaq ndeq mele surga, tiang jaq laguq neraka jaq ndeq mele endah. Laguq ampunang bae dosa bae silaq juluq, bahasa dia. Kalau dosanya sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe lumbar kira-kira? Surga doang, iya kena niki dia. Tapi beliau malu meminta kepada Allah niki, kenapa? Siq lueq lalo dosa, bahasa dia. Pelungguh tiang sengaq, di kembe-kembe, wah, pokok dah kami dosa jaq. Tunas bae surga juluq, nggih. Sampunan milu-miluan beliau niki dia. Tiang jaq ndeq mele surga, bahasa. Sampunan berdoa malam niki juluq, nggih. Laguq ya Allah, tunas adeq saq tetican tame surga. Nah, niki dia. Jadi, beliau meminta kepada Allah diampunkan segala dosa. Awinan nike di dalam bulan Rajab niki, kita akan menerima kucuran rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, bulan Rajab niki pun juga dinamakan syahrul istighfar, bulan beristighfar, memperbanyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awinan niki tradisi yang ada di Yaman, ya, khususnya di Tarim niki, ya, lamun tame, demen wah tame bulan Rajab niki, beliau, para ulama kita, para habaib kita, para masyayikh kita niki mengajak semua warga, terlebih santri niki, ya, untuk beristighfar setiap hari sebanyak 140 kali. 70 kali di pagi hari, 70 kali di sore hari. Napi saq tebaos niki, biasanya yang beliau baca adalah, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Niki tebaos niki, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Sehabis subuh 70 kali, sehabis asar 70 kali. Laguq bekayunan, pelungguh tiang sami, ye pinu lalo niki jaq, rasa kontek-kontek, maraq masih. Napi tebaosin? Astagfirullah. Enggak, niki. Lamun kayun saq kontek, nggih. Lamun kayuq saq beloan sekecilne, araq niki. Ya, mun teparan Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani, wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kire-kire pire tekote niki? Nah, lumayan. Araq belo kecil-kecil, gitu ya, nggih. Lamun-lamun kayuq saq pas-pasan, yang tengah-tengah, ya araq niki. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Nah, niki jaq. Nenten saq konten lalo, nenten saq niki, Pak, istiqomah niki. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Laguq sampunan tak konten malik. Paling konten jaq astaghfirullah, astaghfirullah paling konten niki. Sampunan tak konten malik, jangan diperpendek lagi. Napi maksud astaga? Ndeq, wah, niki lueq dengan astaga. Astaga, lupaq tiang. Lamun astaga niki nenten araq mubahate pelungguh tiang. Lanjutan sampai sekecet, astagfirullah, lupaq ndeq jauq kunci. Nah, astagfirullah ya Allah, lupaq ndeq jauq kepeng. Nah, niki lho, astaga, kematian kepeng. Ini mubahate niki. Pade maraq dengan besalam niki, ampurayang tiang niki. Lamun pelungguh baos jaq, "Assalamualaikum," ya paling konten niki, paling pendek niki. Tejawab niki, "Waalaikumsalam," paling pendek. Sampunan te konten malik. Endah mubahate lho niki dah. Apalagi yang pun jeneng-jeneng kirang napi aran tulis SMS niki. Lamun bau sampunan peleng-peleng. ASS titik BL WB. Kena jaq niki maksud dan kena. Laguq tebace niki ndeq kena. Napi bace pelungguh coba? ASS titik BL WB. Mauq pahale? Ndeq mauq. Laguq lamun tetulis niki, "Assalamualaikum," pelungguh mendah bebace, saq terima SMS, "Assalamualaikum." Ah, mauq bace. Laguq lamun ASS titik BL WB, tejawab isiq semeton jaq www.go.id. Ah, iye jari. Ha? Kena niki maksud, kena niki. W telu kali niki. W saq pertame, waalaikumsalam. W saq kedue, warahmatullah. W saq ketelu, wabarakatuh. Laguq berembe taq tebace siq pelungguh tiang, silaq. WWW. Ah, ndeq mauq pahale. Niki dia. Lebih bagus, assalamualaikum, titik, titik, titik. Tejawab, "Waalaikumsalam," titik, titik, titik. Nah, niki lebih bagus daripada ASS titik BL WB tejawab www.go.id. Nah, niki yang Pak Google pun buka jari. Nah, niki dia. Nah, niki, nggih. Nah, kartu simpati. Ngiring, ya. Nah, niki. Jadi minimal astagfirullah, nggih. Lamun bau semakin banyak, semakin bagus. Nggih, ya, nggih. Awinan niki para hadirin jamaah hafizakumullah, nggih. Istighfar niki luar biasa manfaatnya. Nggih. Istighfar niki dalam rangka kita membersihkan jiwa kita sebelum kita masuk ke dalam bulan suci Ramadan. Karena di dalam diri kita niki, tiang niki, ada segumpal darah, segumpal daging, ya. Lamun wah solah daging niki, insya Allah selapuq solah. Itu yang dinamakan adalah hati. Awinan niki ketaatan kita dengan hati niki lebih mulia daripada ketaatan kita dengan anggota badan. Sengaq kembe, karena kalau ketaatan dengan anggota badan, bisa saja dimasuki oleh godaan-godaan, ya. Araq gangguan-gangguan leq jelo niki. Tapi kalau ketaatan hati, ndak bisa, ya. Awinan nike di dalam bulan Mi'raj niki, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibersihkan hatinya beliau. Kenapa dia? Supaya tidak ada gangguan-gangguan lagi. Untung dibersihkan waktu nike dia. Kalau tidak dibersihkan, dalam riwayat sejarah niki dia, ketika beliau lumbar margi niki, ketika Mi'raj, ternyata di sebelah kiri beliau waktu niki ada seorang wanita lingsir gati, toaq gati wanita niki dia. Laguq luar biasa. Bekadu cincin, solah-solah cincin niki jaq. Ndeq cincin jamaq-jamaq niki, emas niki doang tekan. Anting gelang niki, solah gati. Dipanggil Rasulullah, "Ya Muhammad." Untung beliau tidak nengok niki. Kalau beliau nengok wanita tua yang memanggil niki, maka semua umat-umat Nabi Muhammad akan tergoda dengan yang namanya dunia. Setelah lewat, Malaikat Jibril bertanya, beketuan, "Ya Rasulullah, tahu Anda siapa itu tadi yang manggil?" "Saya tidak tahu," pengandika Rasulullah. "Itu adalah dunia." Jadi dunia itu diibaratkan, ampun raya, diibaratkan, ya. Diibaratkan seperti wanita yang sudah tua banget niki. Coba, tunas juluq, wikan pelungguh kira-kira pira umur dunia mangkin niki? Pira umur dunia silaq? Leman saq ndeqman jaman Nabi Adam, wah araq niki. Nabi Adam jangke pelungguh tiang mangkin pira taun kira-kira? Araq 18 taun? Ndeq araq jangke 18. Lebih niki pelungguh. Dari Nabi Isa kepada Nabi Muhammad saja niki 571 taun. Nggih, dari Nabi Isa kepada pelungguh mangkin niki wah 2022 taun. Wah ribuan taun. Wajar kalau orang tua itu batuk-batuk, ya. Wajar dunia ni batuk-batuk, nangis-nangis, mbe wah toaq soal kediq-kediq. Bumi niki laguq nggih, tegoncang sekecil. Araq banjir sekediq, banjir ujan. Kenapa? Sudah tua. Tapi masya Allah, hiasannya niki luar biasa. Sehingga Rasulullah ketika dipanggil, untung beliau tidak nengok niki. Kalau nengok, waduh, bahaya, bahasa malaikat Jibril. Untung ya Rasulullah Anda tidak ada. Siapa itu? Itu ibarat dunia. Dunia itu sudah tua, tapi perhiasannya banyak. Makanya jangan sampai tergoda dengan perhiasannya. Lihat dunianya itu. Karena dunia semakin hari semakin tua. Kalau sudah semakin tua, ya semakin mendekati Nabi kira-kira. Nah, nggih, laguq manusia teh jodoh niki nggih. Kalau semakin tua berarti mendekati yang namanya, nggih, laguq jangan berpikiran yang masih bajang, masih ngonek, ndot juluq. Nggih, karena yang namanya kematian itu tidak ada yang tahu. Bisa jadi tiang saq bajang niki murian, pelungguh saq lingsir juluan. Bisa jadi itu. Atau bisa jadi pelungguh saq lingsir juluan, tiang murian. Hah? Ada? Murian. Subhanallah. Mele murian doang. Dengan-dengan niki, dia mele bejulu. Subhanallah. Nggih, sengaq kembe parah, ya, nggih. Sengaq perjalanan jauh niki, ya. Ndeq bani selung-lung dengan aiq, tiang wah siap mati, wah ndot juluq semeton. Sengaq ie milu perjalanan niki, ndeq nape 2-3 taun, ya. Seabad-abad niki. Jangke mbe, jangke pire, wallahu a'lam, ya. Awinan nike pelungguh tiang sami harus kita memperbanyak bekal ibadah kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebaik-baik bekal saat ini adalah al-imanu billah wal ilm. Pada zaman sekarang ini, yang bekal yang terbaik itu adalah kita beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita mencari yang namanya ilmu.